КӀарунихъ галай райондин аялрин яратмишунрин кӀвали чи райондин 90 йис тамам хьуниз талукьарна гьазурнавай музыкально-художественный программа чна куь фикирдиз гъизва. Ви гуьрчегвал садахъни жеч, чан зи хайи диде ватан, еке чуьллер галаз гегьенш мадни хьурай вун авадан. Ватан, вуч шей я ватан, квелай башламиш жезва ватан. Гьар са касдиз вич хайи чка ширин я. Ам башламиш жезва чи диде-бубадилай, чун яшамиш жезвай хуьрелай, райондилай. 2019 лагьай йис чи гъвечӀи ватан СтӀал Сулейманан район патал лап кьетӀенди я. Район арадал атана 90 йис тамам хьанва. Мадни Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилей, Шарвилидин эпосдин 20 йис тамам хьун, Етим Эминан 180 йис хьун лап шад гьалара къейдна. ЦӀийивилихъ физ ийизвай гьерекат, эллер сагърай, гьасилзавай берекат, йиса авай шумудни са мярекат, макан СтӀал Сулейманан район я. Сулейман мани. Хайи халкьдин рикӀин терез мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьар терезди амукьзавай инсанвал, гьар бедендин уьмуьрдин рехъ атӀузвай, ви камалдин къизил тӀварар даим яз, чкӀанвай чи рикӀерин гелмезрериз. Чи кӀвал, чи югъ, чи чӀал валди къадим я, рехъ къалурдай гъед я вун ви невейриз. Лезги чилин ягъ виждандин, намусдин вун элчме хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркавандиз, бегьерлу ваз ичме хьанва, ви гьар са чӀал, Сулейман. Сулейман, Сулейман, СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман. Авудач ви бармак чна вилериз, лезги чилел хуьда садвал гьамиша. Рукъаз тадач ви чуьнгуьрдин симери, туьхуьдач экв элдиз вуна багъишай. Хайи халкьдин рикӀин терез мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. А терезди чешме тир вун инсан я, вун галачир югъ чилел я, бахтсуз я. Лезги чилин ягъ виждандин, намус вун уьлчме хьанва. Дагъустандин халкьдин шаир, ватандаш. Чи гьар садан дамах я вун, Сулейман. КьуначтӀани гъиле я чар карандаш, гьуьл хьиз дерин булах я вун, Сулейман. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район Дагъустанда чӀехи районрикай сад я. Ам СтӀал Сулейманан дидедиз хьайидалай инихъ 100 йис тамам хьунин юбилейдихъ галаз ва адан яратмишунрихъ галаз алакъалу яз, 1969 лагьай йисуз вилик хьайи Кьасумхуьруьн райондикай СтӀал Сулейманан район хьана. И цӀийивал вири райондин халкьди шад гьалар кьабулна. Советрин девирдин йисара район социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай йигин еришталди вилик фена. Ам йисандалай йисуз чӀехи ва гуьрчег хьана. Зи ватан, вун яшар артух жердавай, югъ-къандавай гуьрчегни я, жегьилни. Дуьнья тирвал экв чукӀурна къвердавай, бязибурвал гьейранни я, пехилни. Ватандикай мани. Са паталар, са патал гьуьл, вил вегьейла шад я гуьгьуьл, Шалбуз дагъдин такабур кьил, сад я зи ватан. Са паталар, са патал гьуьл, вил вегьейла шад я гуьгьуьл, Шалбуз дагъдин такабур кьил, сад я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван кӀан я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван кӀан я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван кӀан я зи ватан. Ви дагъларал живер цураз, ви цаварал лекьер къугъваз, хуьрера мел-мехъер къугъваз, шад я зи ватан. Ви дагъларал живер цураз, ви цаварал лекьер къугъваз, хуьрера мел-мехъер къугъваз, шад я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван кӀан я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван кӀан я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван кӀан я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван кӀан я зи ватан. Кьиле тухуз суварар гьар жуьредин, Сулейманан 150 йис, 90 тӀвар дегишна Куьредин, 50 эцигна тӀвар ийиз-хьиз. Ам чи СтӀал Сулейманан район я. ЦӀерид вилин муьгъ ва цӀалай пурарин, гужлу селлер къвайитӀани саламат, рагъ акьазвай гьар экуьнин ярарин, кьиблепатан Дагъустандин аламат. Ам чи СтӀал Сулейманан район я. Райондин сергьят 667 квадратный километр я. Ам 1928 лагьай йисан 2 лагьай ноябрдиз виликан Куьре округдин сергьятра аваз бинелу яз арадиз атана. Дугъриданни, девирар дегиш хьунихъ галаз сад хьиз, чи райондин тарихдани чеб килигуниз ва къимет гуниз лайих авай, рикӀел аламукьдай гуьрчег чкаяр ва гуьзел имаратар арадал атанва. Сагъ хьурай чи лезгинка кьуьл тарихдиз къадим хьанвай, хкажиз чи гуьгьуьлар, гьикьван туьндбур ятӀани куьн къилихдиз, лезгинкадин кьуьл ийиз ша, жегьилар. Вал гьи халкьдин кьепӀинин гел алатӀа, чи лезгинка тамада чи кьуьлерин. Эгер ви гьар сесина цӀай аватӀа, гьакӀни ажуз къалханринни хелерин. Кьуьл лезгинка. Юбилеяр къейддай машгьур алимар, шаирар, писателар, искусстводин устӀарар, район вилик финин еке пай кутур инсанар тӀимил авач. Райондин сергьятда юбилеяр къейд ийидай дараматар, тарихдин метлеб амай имаратарни ава. Экуьн кьиляй рагъ кечӀиз гьуьлуькай, чапла пата дагълар авай кьакьан тир. Гьар са рекьяй агалкьунар вилик квай, алимринни шаиррин са макан тир. Ам чи СтӀал Сулейманан район я. Мани «Дагълар». Сефер атайла. Чувудавай кас яни вун, чан зи Кьасумхуьр? Мани «Кьасумхуьр». Зи Кьасумхуьр, азиз ватан, чӀехи бубайрин гьунар я, жегьил рикӀерин гьерекат, бахтлу уьмуьрдин лувар я. Багълар, чуьллер я гуьлуьшан, михьи булахрин алазван, гуьрчегвилер хьана гьейран, мягьтел авал гьар са инсан. Багълар, чуьллер я гуьлуьшан, михьи булахрин алазван, гуьрчегвилер хьана гьейран, мягьтел авал гьар са инсан. Вун зи рикӀ, вун зи чан, вун я зи ватан, хайи хуьр. Вун зи рикӀ, вун зи чан, вун я зи ватан, Кьасумхуьр. Ви чилел алай берекат, чӀехи бубайрин гьунар я, жегьил рикӀерин гьерекат, бахтлу уьмуьрдин лувар я. Са патахъ вири хьи дагълар, са пад бегьер гудай багълар, чандин дарман, ричал ятар, хупӀ гуьзел я зи Кьасумхуьр. Са патахъ вири хьи дагълар, са пад бегьер гудай багълар, чандин дарман, ричал ятар, хупӀ гуьзел я зи Кьасумхуьр. Вун зи рикӀ, вун зи чан, вун я зи ватан, хайи хуьр. Вун зи рикӀ, вун зи чан, вун я зи ватан, Кьасумхуьр. Вун зи рикӀ, вун зи чан, вун я зи ватан, хайи хуьр. Вун зи рикӀ, вун зи чан, вун я зи ватан, Кьасумхуьр. Вун зи рикӀ, вун зи чан, вун я зи ватан, хайи хуьр. Вун зи рикӀ, вун зи чан, вун я зи ватан, Кьасумхуьр. Эгер женнет кӀанзаватӀа акуна, михьи гьава, гьамга хьтин булахар, дустар галаз ша кьилелди чӀугуна, сирер чирдай ава цӀийи кӀвалахар, ам чи СтӀал Сулейманан район я. Фольклорный кьуьл «Кьасумхуьр». авай. Кьурагь патаз гьам хив, гьамни агъулиз, къирер цанвай гьар кьве шегьрин рекьерин. КӀантӀа алад табасаран, агъулиз, мярекатар авай меллер, мехъерик. Ам чи СтӀал Сулейманан район я. Эхь, СтӀал Сулейманан район патал 2019 лагьай йис лишанлуди, юбилейдинди я. 90 йис тамам хьун къейд ийидай райондин тарих лап деринра ава. Тарихдин делилри шагьидвилел ийизвай 1860 лагьай йисуз Дагъустан область арадал атанва. Адак 10 округ акатзавай. Гьа йисуз вичи гилан Кьурагь, Хив, Агъул, Мегьарамдхуьруьн районрин сергьятар акатиз хьайи Куьре округни тешкилнай. Гьа икӀ, Октябрдин социалистический революция гъалиб хьайидалай гуьгъуьниз райондин хуьрера санлай вири Дагъустанда хьиз цӀийи уьмуьр башламиш хьана. Сулейманан ватан я вун, чандилай чаз масан я вун. Вун мягькем я, кьакьан я вун, зи Дагъустан, чан Дагъустан. Мани «Дагъустан». ЧӀагъанда авай 40 мез, 40 чӀалал рахада, Дагъустанди жагъандай чи дагълар квез аквада, Дагъустанди жагъандай чи дагълар квез аквада. Дагъларни дереяр жагъурдай макан я цуькверин Дагъустан, Дагъустан. Зегьметар, гьунарар къалурдай, къалурдай, къалурдай макан я рикӀерин Дагъустан, Дагъустан. Ватан я рикӀерин Дагъустан, Дагъустан. Гъалгъад хьайи хтар хьиз чкӀанва хеб дагълариз, спецрикай булушка алукӀзава багълари, спецрикай булушка алукӀзава багълари. Дагъларни дереяр жагъурдай макан я цуькверин Дагъустан, Дагъустан. Зегьметар, гьунарар къалурдай, къалурдай, къалурдай ватан я рикӀерин Дагъустан, Дагъустан. Ватан я рикӀерин Дагъустан, Дагъустан. Ватан я рикӀерин Дагъустан, Дагъустан. Уьмуьр гуьрчег ийизва, чи маниди датӀана, адан эквер бубайрин женгерай чал атана. Мани «Сагърай лезги халкь». ана яшамиш жезвай инсанар я. Ингье 90 йисан яшдиз атанватӀани, са шумуд несил дегиш хьанатӀани, амай вахтара хьиз райондин вилик кьиле авай инсанар зегьметдал рикӀ алай, жуван ватандал рикӀ алай, адан гележег мягькемарун патал къайгъуда авай, хайи халкьдиз къуллугъ ийизвай викӀегьбур, зирекбур я. Са цуьке фу тӀуьн паталди гьалалдин, регьятвилер мадни жагъун паталди, сардар, даркӀуш яд тухузвай къаналдин, гьам хъвадай, гьам чилер дигин паталди, ам чи СтӀал Сулейманан район я. Мани «Къайи булах». Къайи булах вакай элдин манияр, къайи булах. чи тупӀар къугъвада, музыкадин алатар билбилар хьиз рахада. Чи эсеррай аквазва чи дагълар, чаз хупӀ гуьрчег, шад манидиз элкъуьрай чи уьмуьр, чи гележег. Лезги макьамрин попурри. Къарасуриди гана чиликай хкатзавай Къарасурин чешмейрин рычал ятар, Мазуладин ва Купулцерин сергьятра ял ядай санаторияр ачухнава. Рычал судин мевер-купул булахар, са пад тамар, муькуь падни багълар тир. Рагъ акӀидай пата къацу яйлахар, гуьзел макан, гьам аран, гьам дагълар тир. Ам чи СтӀал Сулейманан район я. Кьасумхуьр, къацу шегьер, вун багъларин макан я хуш. Ракъинилай фад кӀватӀиз бегьер экъечӀзава никӀел ви руш. Рычал бурах, шафран ичер ви дередин няметар я, суьруьярни къуьлуьн кьилер ви жемятдин девлетар я. Мани «Рычал». Курдин ван алаз мецел, вун рагарай аватзава. Курдин ван алаз мецел, вун рагарай аватзава. Ричал я ви гьам гадикай, чи халкьариз себеб хьана. Ричал я ви гьам гадикай, чи халкьариз себеб хьана. Шарвилидин тӀурунин кьацӀ чи чешнедик эциг хьана. Шарвилидин тӀурунин кьацӀ чи чешнедик эциг хьана. Ричал я ви гьам гадикай, чи халкьариз себеб хьана. Ричал я ви гьам гадикай, чи халкьариз себеб хьана. Ричал, Ричал, чан Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Межлисдин абур Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Ричал, Ричал, чан Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Межлисдин абур Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Ви сурагъда ава халкьар, ваз мугьман жез, Ричал булах. Ви сурагъда ава халкьар, ваз мугьман жез, Ричал булах. Ричал я ви гьам гадикай, чи халкьариз себеб хьана. Ричал я ви гьам гадикай, чи халкьариз себеб хьана. Шарвилидин тӀурунин кьацӀ чи чешнедик эциг хьана. Шарвилидин тӀурунин кьацӀ чи чешнедик эциг хьана. Ричал я ви гьам гадикай, чи халкьариз себеб хьана. Ричал я ви гьам гадикай, чи халкьариз себеб хьана. Ричал, Ричал, чан Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Межлисдин абур Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Ричал, Ричал, чан Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Межлисдин абур Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Ричал, Ричал, чан Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Межлисдин абур Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Ричал, Ричал, чан Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Межлисдин абур Ричал, дуьньядиз машгьур я Ричал. Вич тешкил хьайидалай инихъ 20-лай виниз кьван регьберри идара авур чи райондин кьиле алай вахтунда 2010 йисалай инихъ бажарагълу алим, филологиядин илимрин кандидат Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов акъвазнава. Гьар са кӀвалах дуьз тухуз рехъ къалурдай тӀвар Нариман чахъ райондин кьил ава. Вири крар сувар къайда гьазурдай, гьар жуьредин берекатдин гьуьл авай. Ам чи СтӀал Сулейманан район я. Ягъ я, стха, лезгинкадал илига, и макьамдин аламатдиз килига. Далдамдинни зуьрнедин ван атайла, адан аваз чи дамарра гьатайла, чил зурзурда, чи кӀвачериз зер къведа, шад жеда чун, чи вилериз хъвер къведа. Дагъви гадайрин кьуьл. Шегьре рекьин кьве пад багълар никӀер тир. Чапла пата арагъ чирагъ вацӀарин, чуьллер патал ятар чайни шекер тир. Гатфар чӀавуз хкаж жедай кьацӀар хьиз, ам чи СтӀал Сулейманан район я. Багълар авай гьар са жуьре емишдин, вич кьвед лагьай Багдад лугьур дере тир. Шахни Шалбуз акваз кьилер гимишдин, макан гьар са чӀаван гуьзел бере тир. Ам чи СтӀал Сулейманан район я. Чи манияр лезги чилин хуьрериз ашукьри куьн чуьнгуьрдаваз тухузва. Мугьман жезва межлисризни меллериз, лезги руша ажебназ зив лугьузва. Чи манияр нехишар я дагъвидин, гиширар хьиз аруш хьанвай цуьквера. Чи манияр дердияр я лезгидин, намус хуьдай гьатайла вич кӀевера. Лув це мани. Лув це мани Шагьдагъларин пелелай, гьава фирай пелеризни тамариз. Лув це мани Шагьдагъларин пелелай, гьава фирай пелеризни тамариз. Чи никӀерин, чи багъларин кьилелай, гьава фена чи девлетлу тамариз. Чи никӀерин, чи багъларин кьилелай, гьава фена чи девлетлу тамариз. Билбилдин сес агакьдайвал авазрик, зил кьадайвал Самурди зи ширин тир. Билбилдин сес агакьдайвал авазрик, зил кьадайвал Самурди зи ширин тир. Лув це мани лезги макьам галаз икӀ, ша гьахьа вун чи рикӀерин деринриз. Лув це мани лезги макьам галаз икӀ, ша гьахьа вун чи рикӀерин деринриз. Лап зегьмет чи, чи инсанрин йикъарикай, хабар гуда чи хуьрериз, бубайриз. Лап зегьмет чи, чи инсанрин йикъарикай, хабар гуда чи хуьрериз, бубайриз. Чи зегьмет чи лезги халкьдин крарикай, хушбахт уьмуьр туькӀуьрзавай балайриз. Чи зегьмет чи лезги халкьдин крарикай, хушбахт уьмуьр туькӀуьрзавай балайриз. Билбилдин сес агакьдайвал авазрик, зил кьадайвал Самурди зи ширин тир. Билбилдин сес агакьдайвал авазрик, зил кьадайвал Самурди зи ширин тир. Лув це мани лезги макьам галаз икӀ, ша гьахьа вун чи рикӀерин деринриз. Лув це мани лезги макьам галаз икӀ, ша гьахьа вун чи рикӀерин деринриз. Лув це мани лезги макьам галаз икӀ, ша гьахьа вун чи рикӀерин деринриз. Лув це мани лезги макьам галаз икӀ, ша гьахьа вун чи рикӀерин деринриз. Гадади кьуьл ийизва, кап язава вирида, ам а цегьер диризва, цӀай авай хьиз ивида. Ада викӀегь къадамрив чил далдам хьиз гатазва, зурзуриз вич тамамриз кьеберган хьиз къугъвазва. Са чарх яна мецӀерал, къудгъуна мад завава, на лугьуди синерал а чкар гарун хурава. Гададини рушан кьуьл. Любви незримое сиянье над теми, кто влюблён, витает. Их юные сердца пленяет надежд счастливых ожидание. белиш, шегьре рехъ. Юкъуз, йифиз, йисан гьар са вахтунин къулайвилер гьар жуьредин лугьун гьахъ. Сад Аллагьдин патав ганвай бахтунин ам чи СтӀал Сулейманан район я. Лезгистанда руьгь ава зи, лезги чилел рикӀ ала зи, муьгьуьббатдин гьайбат авай Дагъустандал чиг ала зи. Лезгистан, Дагъустан, вун зи рикӀ, вун зи чан, вун зи руьгь, вун зи тан, зи диде, ватан. Мани «Зи Лезгистан». И дуьньядал са ватан ава, виридалай багьа ам я, къацу дагъларин михьи гьава, ам зи девлет я, чан Аллагь. Лезги халкьдиз мани багъишзава, лезги чиликай мани зи я, намус, гьуьрмет хьуй куь рикӀера, авадан хьурай зи Лезгистан. Зи Лезгистан, вун чи дамах я, кьакьан дагълар, Шалбуз Шахдаг я зи Лезгистан, вун чи макан я, чичӀек гъед, СтӀал Сулейман я зи Лезгистан, вун чи дамах я, кьакьан дагълар, Шалбуз Шахдаг я зи Лезгистан, вун чи дамах я, чичӀек гъед, СтӀал Сулейман я и дуьньядал. Лезгистан патал за зи чан гуда, кӀандач еке дуьнья заз вун галачиз, зи Лезгистан. И дуьньядал Лезгистан патал за зи чан гуда, кӀандач еке дуьнья заз вун галачиз, зи Лезгистан. Ширин чан санал са кӀватӀал я, инсанарни вири санал са кӀвал я, вири сад-садан экверин майдан я, а чилин тӀварни Лезгистан я. Ваз байрамар чил авачир дуьньяда, къегьал рухвайрин са чӀехи майдан я, авай кӀвачбихъ авуна куьмеквал, гуьрчег рушарин цуькверин са багъ я. Зи Лезгистан, вун чи дамах я, кьакьан дагълар, Шалбуз Шахдаг я зи Лезгистан, вун чи макан я, чичӀек гъед, СтӀал Сулейман я зи Лезгистан, вун чи дамах я, кьакьан дагълар, Шалбуз Шахдаг я зи Лезгистан, вун чи дамах я, чичӀек гъед, СтӀал Сулейман я и дуьньядал. Лезгистан патал за зи чан гуда, кӀандач еке дуьнья заз вун галачиз, зи Лезгистан. И дуьньядал Лезгистан патал за зи чан гуда, кӀандач еке дуьнья заз вун галачиз, зи Лезгистан. Сад Аллагьди дагъни аран уьлкве тир, багъишна чаз чи Лезгистан еке тир. Чахъ авай сад шииратдин Мекке тир, Агъа, Вини, Кьулан, багьа СтӀалар. Сад диде къадим лезги чӀал гана, Сулейманан хуьрни музей-кӀвал гана. Пуд хуьр гана, ацукьнавай къвал гана, Агъа, Вини, Кьулан, багьа СтӀалар. Сад Сулейман, садни Эмин, сад Гьасан, шииратдин рекьел гъайи пуд инсан. Чаз са кӀан я лезги хуьрер, зи масан, Агъа, Вини, Кьулан, багьа СтӀалар. И пуд стхаяр тир СтӀал Сулейманан хуьрер пиреринни шейхерин, шаирринни алимрин, берекатлу никӀеринни багъларин, земземдин булахринни, къая суррин хъуьтуьл ва хуш гьавайринни, цуькведин атирлу чуьлерин ерияр. Къуй чир хьурай чун ятӀанин рухваяр, устадар тир гьар са хъсан кӀвалахрин, викӀегьбур тир кьиляй-кьилиз архаяр, чуьллер къизил, абу земзем булахрин, ам чи СтӀал Сулейманан район я. Мани «Пуд СтӀалар». туш тӀвар гьамиша мугьман ава, куьн тарихдиз куьтягь тежер салават. Квез яр-дустар гьамиша мугьман ава, Москвада ва Тифлисда куь ван ава. Москвада ва Тифлисда куь ван ава. Гьей, гьей, ай СтӀалар, мехъер межлис бул авай, пуд СтӀалар, берекатлу чил авай, чан СтӀалар, мехъер межлис бул авай, пуд СтӀалар, берекатлу чил авай, ай СтӀалар, мехъер межлис бул авай, чан СтӀалар, берекатлу чил авай, чан СтӀалар, мехъер межлис бул авай, пуд СтӀалар, берекатлу чил авай. Аялри кьуьлер ийизва, хъсан я, и дуьньядин бахтунин са лишан я. Чил элкъуьриз кӀвачерив, цав элкъуьриз гъилерив, аялри эд шадарзава, хъсан я. Рушан кьуьл. Любви незримое сияние над теми, кто влюблён, витает. Их юные сердца пленяет надежд счастливых ожидание. Къуни-къунши, ярар-дустар бул авай. Гьар са йисуз СтӀал Сулейманан сувар тир. Берекатри, гатфарни гадзул авай. СтӀал вацӀун къве пад лекьрен лувар тир. Ам чи СтӀал Сулейманан район я. Шумуд йисар, дегь заманаяр, чи бубайри хайи ватан, варлу я вун, адлу я тӀвар, хайи макан, зи Лезгистан. Мани «Лезгинка». Я стха, лезгинкадал эвига, и макьамрин аламатриз килига. Я стха, лезгинкадал эвига, и макьамдин аламатриз килига. Ялдалдини зуьрнедин гьан атайла, адан аваз зи дамара гьатайла. Ялдалдини зуьрнедин гьан атайла, адан аваз зи дамара гьатайла, чил зурзада, зи кӀвачерихъ зер къведа, шад жеда зун, зи вилериз пар къведа. Чил зурзада, зи кӀвачерихъ зер къведа, шад жеда зун, зи вилериз пар къведа. Лезгинка, лезгинкадал илига, лезгинка, лезгинкадал илига. Лезгинка, лезгинкадал илига, лезгинка, лезгинкадал илига. Ягъ я стха, лезгинкадал илига, и макьамди туькӀуьра зун алуга. Ягъ я стха, лезгинкадал илига, и макьамди туькӀуьра зун алуга. Элкъуьра зун, элкъуьра зун галуда, вири дердер зи рикӀелай алуда. Элкъуьра зун, элкъуьра зун галуда, вири дердер зи рикӀелай алуда. И макьамди авурай зун бахтавар, ван зална агакьрай захъ зи сувар. И макьамди авурай зун бахтавар, ван зална агакьрай захъ зи сувар. Лезгинка, лезгинкадал илига, лезгинка, лезгинкадал илига. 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 Гуьне аран къелеяр цир хуьрерин, берекатдин багъни бустан чуьллерин, шаирринни алимринни пӀирерин макан СтӀал Сулейманан район я. Куьре Мелик, Шейх Ярагъви Мегьамед, Етим Эмин, Мирзе Гьасан Алимерд, 20 асирдин гумер кьисмет тир гьелбет, макан СтӀал Сулейманан район я. Сегьнеламишнавай шиир «Рекьин мугьман». бармак, пенжекӀ галуд къуьнуьхъай. Ихтилатар жедач хьи фу туьтӀуьна, акур-такур ахъайин са кӀвалихъай. АтанватӀа Сулейманал кьил чӀугваз, кӀанзаватӀа адан хуьруьз тамашиз. Ша, билбилрик яб акала зил чӀугваз, шад манияр лугьудай гъам гумачиз. Сулейман вич кӀанзаватӀа акуна, дикъетдивди килиг гьар са дагъвидиз. Зегьметчийрин рикӀери ам чӀугуна, абур сад я ухшарризни ивидиз. Ша, килигин мулкариз чи хуьрерин, къекъвен чун кьвед берекатлу никӀера, Сулейманан ала гуьзлуь серерин, туьхуьн тийиз нурар гьатда рикӀера. Къекъвен чун кьвед СтӀал вацӀун дереда, ша, кьил чӀугван Кьасумхуьруьн майдандал. Къагьриманри акъвазна са жергеда, дамахзава къудратлу чи ватандал. Чуьллериз фин зегьметчийрин патари, рикӀера шад ашкъи аваз кӀвалахдай, сирер мукьва чилин дерин къатари, чан алай яд хъван илгьамдин булахдай. Зегьмет чӀугваз баркалладин рекьевай, агалкьунар къазанмишун рикӀевай, Сарабугъда къуьрин бегьер никӀевай макан СтӀал Сулейманан район я. Мукьвал йисара СтӀал Сулейманан районда еке дегишвилер хьана. ЦӀийи школаяр, аялрин бахчаяр, музеяр, паркар, гьуьмбетар, халкьдиз ял ядай чкаяр, къирцанвай рекьер. Аваданламишунин кӀвалахар давам хъжезвай чи районда мадни еке агалкьунар хъжедайдахъ чна умуд кутазва. Куьн вири сагъ ва саламат хьурай, гьуьрметлу районэгьлияр!